Halleluiah. Tha ngah ngiat hang ei mate. Worship ahi zongin, Bible study ahi zongin, Lai Siangtho, hanciam Lai Siangtho ahi zongin, kam ngah ahi zongin, hong sim mimal kim tungah i biak Pasian in ah a thakin amau i nuntakna ah amah tawh kinai semsem le Topa itna tel semsem in thupha hong piaksak kim ngiat ta hen. Bek tham lo in ah a za a ngai ei mimal kim tungah zong a thakin ah Topa in ah nopsakna, daihna, thuphate tawh hong piang, thupha tawh hong tuam ngiat ta hen. Lungdam mahmah hang ei mate, nuam mahmah ei. Tuni bel sermon lo in a tuak suk leng zong a vekpi a kimsa in tua ding. Bang hang hiam cih leh, tamzaw pen hi a Bible study a kigen den kei mate. Nu Mary le kei bang kiho ngei vet lo napi in ka gen nop uh nung zong khatvei kituak ngei kai ve uh a, ka gen nop uh a lang dektak phial bang kibang. In ah kiciam bang liang mate. In ah Nu Mary a copy bel hi keng in ah, a lungdam kohna, pawlpi tungah numei makaite kohna ding a teng nangawn a kibang ahih ciangah tuate hong gen beh nawn kei ning in ah Nu Mary cih bangbang hi ziau. Kibang siset ka zuau vet lo maw, hong ci lian leng kibang lian ding. Hi in ah Topa nasepna pen lamdang mahmah hi ci tua gen nuam ing ei maw. In ah a masa in ah, thu khawng ciakciak leng i Lai Siangtho sim ding khawng kimangngilh thei zel ahih ciangin ah i kikup ding le tha i lak ding mate, tha Lai Siangtho mun nih kong tel hong sim masa ning in ah, Lai Siangtho na puak uh le zong na en kawm leu cin mate. A masa in ah kong tel Lai Siangtho hi leh Marka lian 16 a neu 20na. Nungzuite zong mun khempeuh ah pai-in thu a hilh uh hi. Topa in zong amaute na sepseppih a, a thuhilhnate uh man hi ci-in a lahna in amaute tungah vangliatna limte a pia hi. Vangliatna limte a pia hi. A nihna, khupna ding kong tel Lai Siangtho hi leh Johan a lian 14 a neu 6na hi. Keimah in lampi ka hi a, thuman le nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang lo in ah Pa kiang kuamah tung thei lo ding hi. Thungetna tomno khat nei ni. Topa, a lau thei a ling theite ka hih manun ka lau loh nadingun leitung hun bei dong ompih ning a ci ka Pasian nangmah kong neih manun lungdam kong kiko masa uh hi. Aw Topa, ko bek hi thei lo ci nong theih manin ah na Kha Siangtho hong paisak ding ci-a kamciam hong pia, tuni ciang dong lam hong lak deng Kha Siangtho hangin zong na tungah lungdam kong kiko ngiat uh hi. Topa, tuni takin ka kikup ding kammalte, ka ngaihsut khop ding, ka lungngaih khop ding kammalte khempeuh in nangmah kiang pan hong luang kammal ahih manin Jesu min tawh ka muang ngiat uh hi. Aw Topa, za ngai mimal kim tungah bek hi loin Topa, a pulak ding keimah mah i muk le kamteng zang ngiat inla Topa, keimah mah i nuntakna zong a lamdang taka kilamthakna ahi ngiat kammalte hong pulak ngiat ta in ci-in nong pulak ding thu le la khempeuh Jesu min tawh muang ngiat in thu kong ngen uh hi, hong hehpih in ka Pasian aw. Amen. A masa in ah, kei a bel nih dan khat dong tam zel ven cin a na theihsa dan uh na mate, ken nop in bang hiam cih leh nidang lai, ko Kawlgam ah hi leh lai pen by heart cih khat nei kai ve ua, lot ngah. Hih lamah ten bel tua bangah lot ngah ngei lo mate. Ko dan hi leh pen one time one, one, one time two, two cih dante pawh le a man na. A man zong man thei, man lo thei mate. Ko bel lai lot ngah bekbek ang kipat ta e ka siate un ah. Hi in ah, khatvei ka siapa uh a min hong gen leng zong thei nu cin zong dam lai in ah gen nawn dah ning in ah, heh kha le maw. Khatvei ka khan uh hong lut miau in ah khatvei pen a suang laipi tungah lai nga de. Ko a bel, naupangte tawh kikup cih dan um lo, siate bekbek i bahu piuh a kihih sin hi in ah. Bang at hiam cih leh lot ngah baih, mangngilh baih. Lot ngah baih, mangngilh hak. Lot ngah hak, mangngilh hak cih thum hong gelh ahi ve. No tua dan na tuak ngei uh hia? Tua pen at khit tak ciangah bang ci hiam cih leh khat khit khat sang naupangte hong dong. Hih teng thum lakah no koi tawh kituak pen hong ci. Khat khit khat kigengen, tua thum teng mah kiteel in ah, nidang a i siate kilau dan bel Satan sang kilau zaw mai ven taw. Tuhun a naupangte tawh kikhai lua mate, hei USA khawngah. Kihtak cite kikihta hi mai. Sia Phut Khuasuan ka cih bang uh hi, kei zangte hin, kei a dih pan bel ka pa pute hi in ah, a gensia hi keng in ah. Ka gal muh bek pen ka ci ling zo hi vaw, ka lau dan. Aman langsam le min piangsam veve, gilvun khong nuai thei zel mawk ahi cia, kilau mahmah e. In ah tua ka siapa un pen bang dong hiam cih leh den a ka ci thum teng dong. Khat khit khat hong dong, kei hun hong tung ta. Kei zong ngaihsunsut mah in kei tawh kituak khat zong om vet lo. Tua hi ciah la zuau la phuak nuam lo ka hi ciah bang ci gen ka hiam cih leh, lot ngah hak mahmah in ah, mangngilh baih mahmah ka cih leh kei hihna ka gen e. Tua le aman zada a lian a khel ci ung sa e. Ko phuai pen ka khel veve na khat Renthe PC ci le zusa ci pawl bel pian maw. Ina tua le a khel ci ung sa ina bang e. Tua ka gen teng thum laka pa lopi ci khuano tan pian suai pian in tel kha leu cin maw. Ina pa lopi eng ci. Tua le kei zong ka hihna gen hi veng mate, a hiang ka sia pau dawng ngam vel lo. Lot ngah hakin mangngilh baih ci taka mangngilh baih kei ve ka sang naupang lai. Tun bel ka khua khoih mahmah ta e. Tua le ka sia pau pen lungkim pha lo. Tua bang um ngei kei, tua bang naupang zong um ngei kei, tua bang khuak zong um ngei kei ci hi lam dan hi le bel IQ test dan khong ai tam mate. Tua dan ang test kinei hi ding kai ve, tua le ken bang ci ka hiam ci le ka lungsim in maw. Ka taktak in bel dawng ngam keng ina. Midang om ngei nai kei le kei a khatna kai pah ve ci zia. Ina tua teng tawh tua dan a om ci ni e. Ka sia pau dawng lo. A hianga ka lungsim pen dawng nuam mahmah dawng ngam lo. Ka gen nop in bang hiam ci le kei thu gen nuam hi lo zaw ina. Mihing khat le khat pen i kibat loh dan. I duh zong kibang lo, i deih zong kibang lo, i ngeina zong kibang lo, i ngaihsutna zong kibang lo, i khuak zong kibang vet lo, i sang thei diam? Ina kilamdang ngiat hi hang e. Ei hi tangah tu khempeuh zong i mel ki-en le, ei hi tangah thugen nu le huanu kisun tak ei nong ci um khol lo ding ai ve. Kei acting dan, Thangpa cih dan le ku style ne ku mate. Ku style ne ku hi lel ina kuamah a ki copy cih zong um tuan lo mate. Ina tua dan a ki um. Ina kuamah kibang lo ka cih nopna hi mate, mihingte i lungsim ngaihsun dan kibang lo. Tua dan mah bang ina Jesu hi leitung pai lai ina nungzui 12 te lai ve. A kawm a kawm pan kaikhawm ci ziau ni e, a tom ina. Tua dan koih khop tak ciang ina bang ci hiam cih leh a nungzui 12te pen a character uh zong khat zong kibang lo kha ding ai ve. Mate, a ngaihsutna uh zong kibang lo, a deihna uh zong kibang lo. Tua teng khempeuh 12te lakah tuni tak ina a tuamtat vilvel le a tuam kai phadeuh nungzui pa khat thu tawh tha la khawm ding nong zawn nuam hi. Tua ka gen tak ciang ina a thei pah zong um ni ciang tuamtat ngiat mate, tua kheltat cih khe di kei ina tuamtat, tuam kai diak phadeuh pakhat om ai ve. Nungzui khempeuh bel amau i ku a tha ne ku cih bel nei ciat uh mate, ahi zong a ken tuni tak ina a tuamtat ngiat, a tuam kai deuh phadiak pa tawh thang la nuam, thang pe nuam hing. Kei mahmah zong ka thalakna ahi man ina hong hawm sawn nuam hing. Tua pa pen bang hang khel mahmah le tuam phadeuh hiam ci ka ngaih, ka thangah mahmah na khat hong gen masa pak leng. A lawm dangte Jesu ina, note pai kawikawi un la mate, midang khempeuh, Pa min, Tapa min tawh tui na phum un ci, ei i bulphuh pen mate. Tua dana vaikhak. A vaikhak hanga, Peter nang tua munah pai inla, Simon nang tua pai inla, ci a man mimal a, a pai nading un a vawh lo ci ciat ai ve. Tua tak ciangah a nungzuite zong lungkham buai hi ta. Jerusalem ah inn khat ah a inn min zong, a mi, numeinu min zong mangngilh ta ing inah. Tua nu inah meeting nei uh, khensatna khat bawl sawm uh. Ei dan hi leh me sawk dan a, me sawk dan uh ei ve maw. Me sawk tak uh ciang inah, a ngah bangbang uh pulak hi ta. E, Peter nang bang ngah? Peter inah Rome. Okay, pai ni ngei. Ka neih Jesu min tawh pai ni ngei ci. Tua ciang inah a dangte bel gen nawn dah ning in, kei i min tapa ci ni e. Tuni taka i min tapa ding maw. Tua in pen sawk inah India ngah ci ciat ai ve. India ngah inah India pen hi amau omna pan pen gamla penpen hi kha ding hi ci Lai Siangtho siamten maw. Inah leitung pathawi siamten zong thei pah lel ni e mate. Gen leng bel a kisiam sang ci khan uh cin a gen nawn dah ni inah. Inah gamla penpen. Inah tua pen amah a sawk tak ciangah bang ci hiam cih leh a tuam khel phadeuhna mate. Pai kei ning ci lian dan ai ve, a lawm dangte na pai ding, pai ding ci ziahziah, aman pen pai vet kei ning ci. Ama i paulap pen bang hiam cih leh khatna, India gam pen Hindu te mate, Hindi te ai ciang inah amau pen amau i upna tawh singam tam lua hi ci. Kei zong ka uppa Jesu tawh hanga singam hing. Tua i ciangah lungtom tuaktuak kimu leng sawt zong thu gen kha kei ning, pai kei ning ci. A nihna paulapna, India gam pen salua inah pai leng ka cianmai tawh kikaih kei ci. Kei zong tuni tak a hun zat ding pen siapa tawh kiho bang hi leng bel ka cianmai cawng piah dektak e. Thu tam gen lua, la sa lua leng ka aw, ka gawl thak inah ka asthma pen khauh pai mahmah e, tam pau lua leng. Den ciang inah kong khuh vat le lang theihsiam un la mate. Tua dana paulapna zong inah na pai lo takpi hi ci. A dangte pen amau i ngahna tek a pai kawikawi napi in tua pa pen na pai vet lo hi ci. Tua ka cihpa peh a thei khin zong tampi tak om ding. Junior class khawng in zong sin khol ta uh hi ci veng aw, mate nung lam khawng a zong kihilhhilh ta in a, sang naupang tampi takte, Sunday school naupang tampi takte in zong thei ding mate. In a tua dan a pai vet lo. A pai lo tak ciang aman bang hi hiam cih leh Jerusalem ah payan sem zilzial hi ci, payan cih pen inn lam ci ni mate. Tu hun a tawh te dan hi leh bel engineer dan khawng hi dep ding ahi ve, tua hun lai bel engineer ci lam khol ken cin maw. In a engineer dan sem in a payan sem in a siam ci taka siam ci. Tua ama i sep laitaka pen India gam kumpipa in a, a kumpipa min uh pen bang hi bialbual mah hiam aw? Gandu bang hi pak hiam aw? Gandapharis ci mate, tua pa in a, a kumpi inn pen luisa lo tai cia puah nuam. A puah nading a hoih mahmah bawl nuam ahi cianga, kua i siam pen ding hiam inn lam ci a zong dan ahi ve. Tua le pawlkhat ten a Jerusalem a Judah mite siam mahmah hi ci, tadin puak uh. Tua tak ciang aman zong koi dan a kan thei ding ci a kan kawikawi tak cianga tua hun laitaka sumbawl a minthang Abanis a ci khat mu maw. Amah pen tawh kiho. A kiho tak cianga tua pa kiangah pai ding in a ci kiho in a, na gam uh ah tua dan in a inn lam siam om leh hong tonpih in, sum tampi tak pia nung ci a cialsak. Tua le Abanis zong a gam uh ah ciah in a zong kawikawi. A kua siam pen ding a le ci ci tua a vak kawikawi laitaka mi khat tawh kituak vat in a, nang Abanis na hiam? Inn lam siam khat zong na hiam ci. He hi mah ing ci. Aw, hong pai o, ken hong paipih ning ei ci in a paipih. Paipih in a, tua mi, i min tapa ci phat ni e, ei a ding tu nitak a ding i character pi bete, i min ta ding ahi ciangin a tua pa kiangah paipih. A paipih tak ciangah tua pa in a bang ci hiam cih leh, a paipih pa in a, hua pa na mu na ci, mu mah ci, hua pa hi a siam penpen va sam o ci. Tua le aw cin va pai in a va sam. Kiho uh, kithukim uh, kithukim uh nai lo, kithukim nai lo deuh laitakah bang ci lai hiam cih leh, a kuan kei siam lam hong gen hiam a cih tak ciangah tua hi sumbawl pa in a, hua pa hong gen ahi ve ci a gal a pa kawk leh, Jesu na hi dan ahi ve. Oi, ka Topa ci. Lau lua tua lian le Jesu zong na mang. In a, aw, hih zah ciangah Jesu in kei pai ding hong deih hi leh, pai ning ei, ka si le si pai ning ei ci in a tua pana amah India gamah inn lam dinga, kumpi inn lam dinga pai hi ci. Kumpi inn i lam tak cianga amah zong inn tung sang penpen ah inn lamah a om laitakah bang hi leuleu hiam cih leh, Jesu mah na pai in a, hei, nang tua bang hi, en aw, hua nuai-a mi tampi takte na mu na, huate pen amau leitung a gilkial dangtak bek hi lo in a, kha lamah zong Jesu a kici zong thei nai kei uh. Tuate kiangah pai inla thu va gen in. Kong itna thu, mate kong gupkhiatna thu, ka thawhkikna thu, lungdamna thu va gen loin um ding na hiam cin Jesu in sawl leuleu hi ci. Tua tak ciangah amah zong aw cin pai in a, a sum thalawh khempeuh pen tua munah, mizawng ci bawh genthei meigong tagah a te huhna a nei. Tua ciangin a, a hun mah ciangin a bangci, cinate thu ngetsak, cinate damsak dena i sim Lai Siangtho sung mah banga mate, Jesu in a kamciam ngiat ahi ciang a nasepna khempeuh Jesu seppih ngiat. In a tua pana vangliatna zong pia ahi cianga cina zong damsak hi mawk ahi ve. Tua tak ciangah amah pen mite in muang mahmah, um mahmah, Jesu pen gumpa honpa kisang ziahziah ta ahi cianga ama nung kizui ziahziah ta. Pawlpi pen pawlpi lian mahmah sagih bang phut le kilawm maw, a tamzaw ahi mi khak le lang theihsiam unla. Ei zong am cilcel a emergency a kiging hi sam kai cianga. Tua le tua dana pawlpi lianpipi phut ci ni. In a amah in a phut tak cianga bang ci hiam cih leh, khatvei pen hi Hindi phonggite lungkim lo. Hih pa pen i hing khawi mawk le baih lo ding hi. That ni cin kikum in a amah pen kithat hiau mawk. Kei sim ngei Kawl lai-a ki-an ngei khat ahih leh pen paseng cin hei tawh kisat ci ahi hanga Mang lai-a ka et leh pen hei hi lo teipi tawh kidawt dan ahi ve maw, sisan tampi tak luang. In a, a ban bel tam gen nawn kei ni in a, a nuntaknate, a sisante tua India gamah na khaici a na tuh ahi ve. Tua pa pen Mangte na Doubting Thomas ci in a, ei pau in bel uplah, a umlah Thomas ahi ve. Nungzui khempeuh lakah mate Thomas, mate no i lungsim a suak tawh kituak hiam bel thei lo maw. Amah pen umlah, a umlah ngiat. Jesu pen um mahmah, nungzui na pen a umlah ngiat Thomas kici mate. In a amah pen tua dana um ci ni e. In a amah pen kithat. Aman a sisante, a pumpi pen mi aw za ding a India na tuh. A sisante India na tuh. Tua a tuh khaici pen tu dongin ah mitmuh thei in om in ah, tua khaicite pen po in ah, Jesu in a kamciam um ahih ciang gah pha in ah, gah pha bek hi lo in ah, a zel mang in ah India pen tun Khristian tam mahmah ding ahi ve. Ei bang pai ngei khang in ah, pai ngeite in thei nu cin ah maw. In ah tua dan in ah, nungzui khat tua Thomas in ah tua dan in ah India. A dangte zong, den a Nu Mary Sang gen dan a, mate mun dang khempeuh a paite zong a thuak nop kuamah om lo. Hih takah Mangte na, Mang i bang khat na genna ka ngaih khat bang thupi ka sak mahmah pen bang ci hiam cih leh, finally ci, amah pen a nunung pen in ah Jesu tungah a cih ngei khat kammal pen tangtung takpi hi ci, a sihna mun lian ah a genna maw. Bang na ci ngei hiam ci, den ciang Lai Siangtho tawh zong kikum ni in ah, Lai Siangtho sungah Thomas i nuntakna pan bang tawh tha la lai ding hiam cih zong kikum ni. In ah hih den a ka genna ciangah ka gen nop in ah bang hiam cih leh, i nuntakna ah khaici manpha i vawh ding thupitna. Mate, khaici manpha i vawhte pen Jesu in kamciam ngiat ahih ciangah a mawk mai lohna. Tua gen nuam masa hi hang e. In ah, tun pen Lai Siangtho sungah tua Thomas i cih laulau pa, tuni takah i minta ding pa, mate, bang ci ciang kigen a, bang ciang dinmun ah om hiam cih themkhat, a tom in ah, tom kimcing in ah kikum suk lai ni maw. In ah Lai Siangtho sungah pen Thomas a kigenna mun pen, mun tuamtuam ah zong om kha in cin, ahi zong tuni tak pen, Johan sung tengah tua panin ah kong lakna teng themkhat kikum ni maw. Amah pen, Johan a lian 11na, 16na bang na ci hiam cih leh, amah pen, Jesu a dingin ah mi citak, nungzui citak ahih mahmahna Lai Siangtho in hong lak ahi ve. Tua munah bang kimu hiam cih leh, a mai deuh ah, a 10na ciang khawng a sim le hang Lazarus te unau thu hong pai ahi ve. Tua khit tak ciangah Lazarus te unau thu hong pai tak ciangah amah pen, mundang a pai in ah mate, tua dan a om laitakah Lazarus pen gimta, sita ci a zak tak uh ciangah, a nungzuite kiangah Judah gam ah pai kik ni ci. Hih pen i gen nop zawk pen Lazarus te thu hi lo ahih man hong kan ziau ning zong i nisim a i zak phial hi lel in ah maw. In ah, amah zong tua dan in ah, Jesu in ah Judah gam ah pai kik ni a cih tak ciang nungzui dangte in ah, i muan mahmah Peter te pawl, mate i gen cim lo Peter te pawl in ah, "Eh, siapa, hi thei lo e, nuzan mahmah nang tua mun ah hong kithah sawm, suang tawh hong kiden luh sawm in ah, tun pai kik ding ci bang hi thei lo e," na ci uh. A neu 16na. Thomas in bang na ci hiam cih leh, "Ei zong amah tawh a si khawm dingin va zui ni," ci. Tua kammal ahi ve, tha ka ngah mahmah mate. Jesu a dingah a si ngam kingkeng nungzui hoih mahmah, nungzui muanhuai mahmah. Hih takah siamahte zong om uh cin ah, makai zong, nasepna silbawlna zong makai om hang ei mate. Tua ciangin ah inn ah zong nu le pa dinmun ah ding hang ei. I pattahsa i tate khawng ahi zong, i nuai-ah nasemte ahi zong, i pawlpi sungah ei pawlpi mite ahi zongin, i siapate khawng sih nading mun ah tun tak ciangin ah leh taisan mawk leng nungzui gina i hi diam, kihi lo kha ding mate. Nungzui dangten pen pai kei ni a cihna munah Thomas in ah amah a tawh si khawm dingin pai khawm ding hi hang ci-a na khensat ngiat hi. Tua in ah bang lak hiam cih leh, ei zong tua tawh tha la pahpah ni, a nung ciangin ah i khup man loh mel kithei lo ciang khup pahpah ni in ah, a top dan le a nek dan siam sawm zaw ni in ah mate. In ah amah pen in ah Jesu a ding a si ngam kingkeng pa. Ei hi leh lehtai lian ding ciangah mate, tua nungzui dangte dan amah pen Jesu a ding a si ngam, a citak a muanhuai nungzui hoih mahmah khat ahihna pen Johan a lian 11, 16na kimu hi. Thomas i thu maw. A nihna, Jesu pen, sorry, Thomas pen Jesu nungzui lakah Jesu nung pen a tawp dong zuih ding a khensat kingkeng pa ahihna mun khat a kimu leuleu hi. Tua in ah Johan a lian 14 a neu 6na sungah, den a i sim mate, den a kong simkhiat kammal sungah om hi. Jesu kiangah bang ci, Jesu in ah a nungzuite kiangah gen ahi ve. Kei na pai masa ning in ah, note om nading inn va bawlkhol ning. Hong kilehkik ning in ah mate, hong kilehkik ning in ah, note hong la kik ding hi. Ka pai nading mun pen thei uh teh maw, ci sese ve Jesu zong mate, a pil dan. Sin ning ngian mahmah ci ding maw. Tua leh a dangten zong pen en in ah a dot dan ding zong thei tuan lo dan hi inteh. Thomas in, thei kei ve ung e Topa. Na pai dan nading mun lampi nong hilh diam ci lian ahi ve. Tua munah Thomas pen ken pilsa mahmah. Tua munah bang tha ka ngah lai hiam cih leh khat veivei ei pen piangthak dan khat kineih thei e. Lai Siangtho thu khawng a thei mahmah dong khawng kineih thei e. I theih loh lam pen ei le ei zong kithei, ahi hang a han tawh om thei zel e mate. Kei mahmah a kipan. Hih dan a kong din luanluan hang thumanna bek tawh kong din hi na, Lai Siangtho sa a kah ngei kilkel hi lo, a thei kilkel cih zong hi tuan lo. Study khong bawlbawl in a mate, mi study sa khong ettehteh cih dan ciang hi lel. In a, i nuntakna kisittel huai mahmah. Ka piangthak takpi hiam? Jesu pen Gumpa Honpa ka sang takpi hiam? Cih pen kisittel huai. Mate, kisittel huai mahmahna hong lak. Tua tak ciang a, a dangte pen a thei dan khat a om, Thomas in pen hong hilh in a cih lian tak ciangin a lamdang mahmah. Hih tak a hih Lai Siangtho mun pen ei Khristiante a dingin a den a Nu Mary cih pen ka khi cih uh pa kibang lian e, tawhtang lian ahi ve tua pen. Kei zong hiah ka at ngiat hi, nong up kei leh den ciang hong en leu cin maw, Nu Mary tawh ka kibat dan uh tawhtang ka ci ngiat hi na, khi ka ci ngiat hi na. Hih Khristiante a ding tawhtang ahi ve. Ka Pa kiang pai nading lampi thei uh teh maw a cih tak ciang a, Thomas in amah a hai le a hai bang a om hi ziau lel ahi ve, thei lo ahi cia, thei lo ci lian. Hong hilh in a cih tak ciang a Jesu kiang panin a, Jesu hihna nam thumte le vantung gam i tun theih nading, Pa kiang i tun theih nading lampi pen hih mun ah hong dawk lian ahi ve. Tun ei pen Khristian hi ngei, Khristian hi ngei ci i pantaing bang, i tupnapi bang vantung gam hi mawk hi ven mate. In a, a tun nading mel la thei lo, kuan hong tonpih ding cih la thei lo, i pate khong tonpih ding sak le na hi lo ding. In a, hih tak ah Jesu in Johan a lian 14 le a neu 6na sungah na gen lian ahi ve. Kei pen naupangten thei ding, Johan a lian 14 a neu 6 bang a le, hoipi? Thei lo maw? Thei pak lo maw, phamawh kei. Jesu in a, kei pen lampi ka hi a, nuntakna zong ka hi hi. Sorry. Lampi ka hi a, bang hi pak a le den a ka sim. I am the life, the truth. Sorry. I am the way, the life, the truth, the life, ci mate. Khat veivei peuh Manglai khawng tawh kingah a ding tawh kibang dem mate. Tua dan a na ci mawk ahi ve. Tua ciang a tua i nuai deuh lian a bang na gen lai hiam cih leh, kei hong suang loin Pa kiangah kuamah tung lo ding hi ci. Tua thusim pen a theihuai dan le a pomhuai dan. Vantung gam i tun theih nading Jesu in a Thomas i dotna tungtawn pan bek a hong pulak khia mawk ahi ve. Hih tawhtang nei lopi in ei koi ah tun sawm? Jesu nei lopi in a koi ah vantung gam kong mawk tun hei hawi thei ding? Mate, tua ahih manin a hih tawhtang, Thomas in hong sialsaksa, hong bawlsaksa tawhtang pen i kepcing mahmah ding kisamsa ing tuni takin maw. A za a ngai mimal kimkim peuh Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. In a tua danin na ci in a tua takah, Jesu i hihna nam thum teng le vantung tun theihna lampi ding kimu thei hi ci maw. Tua ciang a thumna a tomin hong gen ta ning maw. Thomas i nuntakna pen koi munah kimu leuleu hiam cih leh Johan a lian 20 a neu 19na ah, amah pen mi tuamtat nuam ngiat. Mate, amah a bek om khawng nuam a sa ngiat hi leh kilawm ahi ve. Thei tek ding hi ve hang maw, Thomas pen Jesu si in a, a thawhkik ni ciangin a nitak lam ciangah a nungzuite kiangah va pai hi ven maw. A pai tak ciangah Thomas na om lo citciat hi ci. Thomas om lo hi iau mawk, kua pai ei tam? Tua hun laitak pen a nungzui khempeuh pen lau luan kong kikilhcipin mun khatah thungen a om khawm uh ei ve. A koi a lampial heihawi mawk ei tam, vak hoihawi mawk ei tam? I dan hi leh a lauhuai mahmah laitak, Covid laitakah i kikhum danin tuat leucin pusuak lo ding kici napi in Thomas pen pai hawihawi in vak hoihawi le kilawmsa mai ing. Na mitkhau a na bawl thei uh tam? Amah pen tuam om. Tua ahih manah tua a tuam omna hangah a supna tampi tak om hi. Den ciangin zong hun i ngah le gen lai ni na. Amah i sup Jesu tung pan a ngah ding thupha, a ngah ding kilawm thupha a ngah loh nam guk om ahi ve. Na tuam om eu au mawk. Tua hi leh dena ka cih dan Julian-te na thah dingah a zonzon uh nungzuite pen mun khatah om khawm ding, thu ngen khawm ding Jesu in deih. Ahi hangah amah pen tuam len mawk ahi ciangah amah pen hih danin a en pak lehang amah pen tuam om nuam ngiat. Tua in ah bang i nuntakna bang lak hiam cih leh pawlpi sung khawngah, tuamtat nuam ngiat ahi zong mate, thumang nuam ngiat lo ahi zong mate, tua ciangin ah bang om lai? Nuak hat ci ahi zong, khat tung khawng peuh nuak in kikhawm nawn lo iu eu mawk cih dan khawng ahi zong tua tawh kibangsa kai ve kei bang. Mate, amah tuamtat ngiat. Tua hi na i nuntaknate ah lam i pial khak het lo ding mate, i tuamtat het lo ding. Thu umte tawh om khop leh amah i ngah ding thupha nam gukte pen a ngah ding kim lai pen aman tua thuphate pen na ngah lo hiau mawk hi. Tua hi na tuam up, tang up, thutang pek cih khawng a hoih lohna tua gen nuam hi hang ei. Tua dan ka gen tak ciang kei mahmah zong en pah ding ahi ve, kikhawm zong kikhawm ngam ngei lo, kikhawm nuam ngei lo khawng ci kha ding mate. Ahi hangin ah tua dan a mi na ko seu sangin ah na lungsim sungah aw hih nu pen thungetpih huai lai mahmah ei. A theihna, a muhna, A tawm mahmah lai ei cia thungetna i phawk zawh ding kei tektek hi lo maw, midang zong tua dan lungsim i neih khak leh tua dan lamah a hoih lamah i kizun theih ding tua kihawmsuan nuam hang e. Inah tua dena ka cih a sup teng themkhat a tomin hong gen pak ning inah, Jesu a lut tak cianga nungzuite kiangah nopna ngah ta un ci. Tua hun laitak pen very emergency hun laitak ei cianga amau a ding pen bang kisam pen ding ei a, hauhna maw? Hi lo. Mate pilna maw? Hi masa lo. Cina damsak theina maw? Hi masa lo. Amau i kisap masak penpen Jesu in tel luai cianga nopna ngah ta un cia nopna na pia masa pen hi. Tua nopna pen tua Thomas om lo eu mawk ciang ngah lo hi mawk ahi ve. A nihna ah bang, Jesu i thawhkik pumpi mate, thawhkik pumpi a khut mapawnte, a khe mapawnte, a pang mapawnte om pipi pen a mi a dang nungzui dangte na Iskariot le hua pa lo ci ni e. Dena Thomas mate tua pa lo. Tua lo dangten mu inah, thawhkik pumpi mu inah, a hiangah tua tegelin mu kha lo. Tua thawhkik pumpi pen thupit dan pen ei zong tun Jesu hong itna pen tel zo khin nai lo hi ve. Tua thawhkik pumpi tawh leitung hun a bei tak ciang, vantung gam i tun tak ciang Jesu pen tua dan mah na om ding ahi cianga. Mate, ngaihsun le ua na mitkha bawl ve ua, Jesu pen tua dan a na om ding. Ei pen a tung dingin kituan ni, a tung lo dite a ding bel mitkha zong koih kul kei mate. Ahi zongin a ei a tung ding hi mawk, kimuang kingkeng hi mawk hi cianga. Tuate a khut mapawnte, linglukhu a khuknate i muh tak cianga Jesu i itna, Jesu hong itna pen kitel dingin a i lungdamna kicing pan ding na hi mawk ahi ve. Tun pen Jesu it ding, aman zong it hi i ci hanga, 50% ciang khong bek hi thei lai ding. Tua hun tak ciang i muh tak ciangin a i lungdamna, Jesu hong itna pen kitel kim zo pan ding hi cih pen i phawk ding deih hang e. Tua ciangin a Thomas i sup lai pen bang om lai hiam cih leh, lungzuite pen Jesu a muh tak ciangin lungdam mahmah uh hi ci. Lungdamna i cih khong pen dena Nu Mary cih dana, lungnem ding khong kisin tata ci heh khong suaksuak e. Tua ciang kei bang maitai thei lo pawl ka ciang maitai ding ka kisin hang kineih tawh kibang in e, i nuih hang pen naupangte kap liang cih dan pawl e. Cih dan hi inah, lungnopna, maitaina cih dan khong, lungdamna cih khong pen bawltawm theih ahi lohna ka gennopna mate. Tua lungdamna pen nungzui dangten na ngah in lo, na ngah in a Thomas in na ngah lo hi ci. Hih hi Lai Siangtho munte pen dena ka gen mate. Johan a lian 20na pan 24na dong sim leu cin tua takah sim hoih takah sim kei leng beh ahi ziau ding kituat inah hoih takah ka sim tak ciangah tuate a na mu thei pan hing cih maw. Tua ciang a lina Jesu in a tavuan pia. Tavuan pia hi lo, Pa in kei hong sawl bangin note zong pai vo, ka thu va gen vo cia a sawlna tavuan a an hninna pen Thomas in na ngah lo ci ciat, tua hangah zong pai nuam lo phot zawzen ahi tam cihna buai mate. Inah tua a tavuan a an hninna Jesu, Thomas in na ngah lo. Tua ciang a ngana Kha Siangtho muam ahi ve. Jesu in amau lamah nungzuite lamah nga in Kha Siangtho muap tak ciangah tua Kha Siangtho pen tua ni inah Thomas in na ngah lo ci ciat mawk ahi ve. Mate, tua ciangin a gukna mawhmaisak theihna na pia hi ve ta a thupha Jesu in. Mi mawhsak na maisak uh leh no mawhna zong kimaisak ding hi cih dan thupha a tawpna a gen pen tua thupha pen Thomas in na ngah lo. I cih nop in bang, pawlpi sung khawng a ut lo in kitang pek in a, ua khawng ah kei bek ding lel ning e i cih khak leh pawlpi sung tungtawn a Pasian in hong piak ding thupha khawng pen kitan thei ka cih nopna hi ei mate. Thutang pek a i pek len het lo ding. I om omna hih tang bek cih tuan lo mate, i om omna, i tuntunna pawlpi khat tawh i kizop hamtang ding. Hih pen ei USA Columbus teng suak ding a kicingam kuamah om lo ding ve, mailam ding kuamah kithei lo hi ciang maw. Tua hi cianga i om omna pawlpi khat mah tawh kipawl a, pawlpi khat mah tawh kihuai a i om ding pen a thupina hih munah Thomas tungtawn panin ah hong kilangsak hi. Mate, tua ciangin ah a lina pai ni in ah amah pen thu um pahpah lo. Tua ciang a up vet nak le khah suah vet lo ci. Khat veivei siapa tawh kibang pian tam, a min pa mah tawh kibang pian tam ci veng aw. Siapa tawh thu um kol lo ven maw, thu i gen ciang. Kan til tal kan til na ma na ci le la khah suah vet lo e. In ah Thomas zong tua dan pian e, hih ka muh lian le siapa phawk peuhmah e. Tua le Thomas thu themkhat gen lai ni e. Amah pen tua dan a, a nungzuite na gen tai ve lawmten. Hei, nang tuni na pheivak na tovak. Jesu hong pai hi ven, i Topa hong pai hi ven ci. Ei tulai naupangte pau le um veih maw hi tai ve. Um peuhmah keng, a khut mapawnte mu in ka lawn kei le, a pangpite lawng in ka bang khat kei le um vet kei ning ci. Tua munah bang tua tha la ding hiam cih leh Thomas in upna a kisap mahmah laina kimu ahi ve. Jesu nung kum tampi tak a zui hang upna kicing nai lo ahihna kilang. Eite zong kisittel ding hi hang, kum bangzah hi ta i Khristian suah zawh. Ei kum zahzah ahi ve, ei kum ma zong hi lai, nu le pate Khristian na hi ei cianga. Mate hih munah amah zong Jesu nung a zuihzuih hanga a upna pen na kicing nai het lo ahihna kimu. Mate, um zo nai lo. Tua pen aman a pulak ma na una Jesu na thei hi ta zen vaw, i biak Jesu pen a manphat dan, a biaktak dan mate. Jesu in thei ahi cianga a nungzuite in zong gen khol kei ve, Thomas phei len inah thupha hong pia kik o zong ci khol lo ding ahi ve. Ahi hanga Jesu in thei hi mawk ahi ve. A theih tak ciang tua zawh nipi khat ciang Thomas om laitaka va hawh kik mawk ahi ve. Mate, lamdang i sana Jesu i biak Pasian pen a mawkmawk ahi lona. Mate, inah tua va hawh kik inah Thomas kiangah ka khutte en o, hong um lah nawn kei o, hong um taktak ta o ci mawk ahi ve. Mate, khat veivei dena ka cih dan inah i upna khawng pen khat veivei midang in, midang zong va test se kei ni. Ei le ei kitest zel ni, ka upna man takpi hiam? Kei bang tu sung teng Nu Mary cih pen tha ngah mahmah kei ve. Lungnem ding, lungduai ding kisin. Ahi hang ka nasepna tu laitak khua ul ahi ciang ice water, ice water ang kici ka heh suak luai tai cianga ko no a ding na sem hi lo. Customer te a ding bek na sem cih dan khawng a hang den e. Khat veivei la security te tawh kitawng. Khat veivei la ka naseppih mun dang a te tawh kitawng cih dan. Aw, zingsang ka kuan ding ciang Topa lungduaina hong guan o. Homeless te bang pai mun mahmah ni khat a thum vei li vei ice hong ngen den heh cih tak a heh pong mawk kai ve. Ina lungduaina lungnemna kisam ka kithei kai ve. Falamte pau le famkim nai lo lua ka hihna. Kha lamah hi ta le, leitung lamah hi ta le, ka picin loh lam kei le kei kithei. Ei pen ei le ei kisit disa mi sit ding pe ut zaw tham ei mate. Mi khawng sitsit kul le ei le ei kisit masak ding tua thupi penpen maw. Ina, dena ka cih dan Thomas i upna pe picing nai lo hihna Jesu in thei ei cianga a upna a picin theihna dia va veh ngiat hi vaw Jesu in. Um lah nawn ken lah um ngiat in na ci mawk hi. Mate, tuni inah i up Jesu in nang le kei bang kisam pen hiam? Kei bang dena kong pulak ngiat lungnem lungduaina kisam hi lian. Mate, nang mimal innkuan kong theihpih keng e. Tua no innkuan bangkua thu kan in la kei la vak man lo, no lang vak man tuan lo i cia kitheihpih kei hang e. A diakdiak in i a ka vengte hau nunute bang, bang ci hiam ci zong ken theihpih ngei lo, amau zong thei ngei lo hi ziau. Kinai penpen ka cihnopna maw. Ina, tuate hi na bang ci ding hi a, ei kitheihpih lo. Ahi hang Jesu in hong thei hi gige mawk ahi ve. Thomas i kisapna Jesu in thei ahih manin a upna taktak a neih theihna dinga pia hi mawk ahi ve. Tua upna taktak a neih tak cianga India gam pekpek a pai a, a sisante, a luangte khaici a va tuh mawk ahi ve. Mate, i ngaihsun kha ngei hiam mate? Ina, ei kisapna bang hiam, innkuan sungah ki-it kilemna i kisam hiam? Mate, i sepna i bawlna ah i tungsiah nuaisiahte tawh kizopna i kisam kha hiam? Ei kisapna pen ei le ei kipulak lo a, i kigen lo a, Jesu in thei lua hi. I sap ding kisam hi. Mate, dena thungetna ka hel mah bangin ah Jesu pen i kisap ding thei ahih mana a lau thei, gina lo ci hong thei ahih mana leitung bei dong hong ompih ding hi ci nungzuite tungtawn pana kamciam hong pia hi ven. Mate, ei innkuan sung i haksatna ciangciang Jesu a ding maina lua. I pawlpi sungah haksatna ciangciang maina lo ding Jesu a ding. Mate, i gen ma nangawn a thei hi. Ahi zongin ah i gen ding kisam hi. Mate, dena chairman nu nong sim mate. I gen ding, i nget ding bek kisam mawk ahi ve, ngen ding. I nget lo nangawn hong pia thei hi ven. Mate, ahi hangin a ngen le hong pia nuam kan lai dih ven. Nget lopi gilkial mahmah in ka gei a nun moh na sim in ah, ngen lopi in ka gilkial mahmah ngen kei le man thei dih kei ven, hong pia dih kei ven. Mate, Nu Lun Khek, kei zong ka gilkial ve ci le, neu, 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 hong ci pah ding ahi ve. Tua dan mah banga Jesu pen i kiko lo hang a thei hi napi in i kiko ding ngak se hi vo mate. I kiko ding, i haksatnate Jesu kiangah pulak ngiat ni. Pulak bang ci kha zen hang ei mate. Pulak ngiat ni. Tua hi le Jesu in sep lah nei lo hi ci maw. Ina, a tawpna, a khupna themkhat gen lai ni na, tua tawh mansak ni maw. Ina, dena i gen sa teng khempeuh gen kik ni mate, a tom ina Jesu a ding ina nungzui citak i hi hiam? Tuni tak ina Thomas tungtawn pan i thalak ding mate, Jesu a ding nungzui citak i hi zo hiam? Pawlpi a ding nungzui citak i hi zo hiam? I siate, i pastorte a ding nungzui citak i hi zo hiam? Kei bang hi zo lo. No zong tuni takin no le no kisittel in mi kiang gen kul se lo mate. Jesu paina a tawp dong zuihna sawm hiam? la sungah, bang ei a khiam lam cipcip mate, i zui ngam diam, haksatna Jesu hangin a kalsuan nading khat om leh i kalsuan ngam diam mate, Thomas tungtawn panin a maw. Tua ciangin a thumna, pawlpi sung khawngah i tangpek nuam sese hiam, kipilsak kiteisak in kinuak lunglung sak thei khawng i zang kha hiam mate. Tua ciangin a lina, piangthak lo pipi khawng mipi muh ding le mi pahtawi ding khawng ut mana piangthak bang khawngin ei le ei kiphawk napi hangin ah mi hong neu muh ding le mi hong simmawh ding lau man khawngin ah piangthak khawng i kineih kha hiam? Hih pen kei i gen ding zong kilawm kei, siate in gen le bel i sang thei tam, kei i gen ciang tawh bel sang thei kei nu cin ah. Ahi zongin ah i kisittel ding kisamsa hi inteh. Mate, Pasian in kisamsa hi lel inteh. Tua hi in ah i piangthak takpi hiam? Jesu pen gumpa le honpa in i sang takpi hiam? A khut mapawnte vantung gamah i mu nuam takpi diam? Mate, a khut mapawnte, a khe mapawnte, a pang mapawnte i mu nuam takpi diam? Mate, tua kisittel ding, tuni takin i kisittel ding homework ci ni mate. Tua ciangin ah, a nunung pen ah, den a i Lai Siangtho sim mah bangah vantung gamah Pa tawh i kimuh theih nadingin ah hih khi Johan a lian 14 a neu 6na pen i pom nai hiam cih tawh, tua teng tawh i hunte a mansak hi ni in ah, mimal kim Topa'n hong hopih kim ngiat ciat ta hen. Lungdam.